Dus ora Kòrsou a aserká mi, dos tim a aserká mi, m'a kis pa bai ku un tim ku mi tin mas konfiansa kuné tambe i ku e bo sa e man e presidente di e tim anto era nan a duna mi un oferta m'a bai ku oke anto era mi ta hopi agradesí na Kòrsou ku a duna mi e chèns esei kuater aña pa mi por subi vèlt bèk anto mi a subi e vèlt ei ku hopi emoshon. E dia ku mi mester a bula bai Kòrsou m'a yora. Esei ta un drempel hopi grandi ku mi mester a pasa. Mi no mi no a imaginá nunka den mi bida si kuater aña lo mi bai hunga bèk. So, ora mi a yega Kòrsou, e promé wega, mi a yora promé ku esei pasobra mi mester a let emotions out. Bai bati, komo kuarto bate nan a pone mi, mi ta mane Hesus, despues di kuater aña kuarto bate. Anto ora mi a bin dal un RBI doblete. Yega segunda base yora, a bira emocional anto for de rest tur cos a bay bon ma ma hunga ma exceed mi expectation tur hende su expectations y awoki mi ta djis on pa the next. Tin hopi mucha muhe young cu kier siña pero tambe tin hopi envidia di hendenan di pariba di pabao di di unda cu ta anto Awoki na Aruba softball ta morto. Mi ta bisa flat softball ta morto. Si mi tin ku kompar'é ku Kòrsou, Kòrsou su softball ta hopi mas adelantá, nan ta nan ta hinka sèn aden, nan ta support e teamnan, tin basta varios sinku seis team na Kòrsou, tur e vèldnan ku mon riba nan tur ta yerba òf turf. I nan ta nan ta push, nan ta push nan mes pa nan bai hunga. Anto na Aruba jammer genoeg ora ami a lanta niun hende a yuda mi. Mi so a keda pusha mi mes. Supuestamente tin un campeonato na Aruba going on, pero lastimamente un dje hungadónan di un dje teamnan a bai reclama e president nobo cu tin di Aruba Softball Bond. Anto nan a laga e team ei afó. Nan a, komo ta bisa? Nan a duna team warning, strike, nan ta afó, nan no mag hunga den kampionato. Awor, un hungadó a hasi esei, paki bo ta bai kastigá ful un team? Dus, asina nan ta kibra softball, pasobra no tin team. Di men no tin team, anto bo ta bai laga, dus, e konan asina mi ta wak.